Ing kapasalamatan da pu di Debbie Ann Santos, Dave Clarin, Jefferson Santos, Jenalyn Maluntag, Cesar and Jocelyn Maluntag, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, May Rodencio and Mrs. DC Gonzalez, Sally Francisco Seller and family, Ferdinand and Mirna Lising and family. Kapasalamatan na naman king aldo nang kebaitan, Edna Legaspi. Kapasalamatan da ding magmasusi king anibersaryu ning karelang kasal, di Mr. Eduardo and Mrs. Tess General. Good health, Cesar and Jocelyn Maluntag, Jefferson and Debbie Ann Santos, Rafael Dean, Franco Dale and Dave Clarin, Joseph Marcus and Angela Sophie Santos, Jenalyn Maluntag. Special intention, Emerito Barrera, Federico Mandap, Ning Torres, Engineer Jesus Punsalan, Gemma Lumba, Mayor Teddy Tumang, Ariel, Josefina, and Joshua Joriel Macabali, Villamor and Rosalina Tolentino and family, Dids and Lita David and family, Father Raymond Reyes, Father Fernando David, Father Ryan Sumang, Norma Fajardo, Alexander Serrano, Debbie Ann Santos, Franco Del Clarin, Dave Clarin. Para king malalagwang kapaldanan da ri Felipe at Corazon Fajardo, Elmi Ronquillo, Mark D. Kleiner Bayani, Pat Ahos, Father Rolando Lopez, Rosario D. Marocot, Ener Basa, Leonor Salazar, Virginia Sumawang, Rosel Montemayor, Charito Obsequio, Monica De Leon, Joy Manalo, Eliza Reintulio, Michael Alfaro, Espiridion Kayanan, Ranilo Deirit, Celia Lagason, Belia Trinidad, Mark Antonio, Mary Lee Manalang, Pope Francis. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Alfredo Senior, Domingo Junior, Lisel, Carmelo, Domingo, Virginia, Ramon, Ligaya, Andres, Jenalyn Prial, Ernesto, Florentino, Cristino, Maraima, Father Pablo, at ding baldang kaladua king purgatorio. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal Espiritu, mantabe kekayu ngan. Mayap a yabak kekayu ngan pu. At ini luban tana naman ing bayung panaun king kekatamung kalendaryu, king kekatamung bie, kasalpantayanan anting Katoliko, ne? At iti ing panaun ning Kuaresma, a magumpisa kaniting aldo, ing Miyerkules de Ceniza. Nya pota pung mikaskasan tamu abu king kanuan pota, ya nang maging ekspresyon, pamipasiag tamu o pamanamin tamu king kekatang kasalanan. At kapagnasang magsisi at magbalik lub king Apung Ginu. Manalangin tamu. Ibpa ming atsu banua, ing sala ning kekang katutuan, pagkaluban na sanang panimanman ing dalundum ding palpikasala ming mata. At iting panaun ning pamanisi, yatad na sa kekami ing kanuanan ning kekang kapatawaran, at ipagkalub na sa ing kalam ning kekang sala. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru ning propeta Joel. Oneng agyang ngeni, ngana ning Ginu, sumisi kayu at magbalik lub kanaku king mabilug yung pusu at kayabe ning pamag-ayunu, kiyak kayu ampon lungkut, at gabakan ding pusu yu, at aliwa ing imalan yu. Magbalik kayu king Ginung kekong Dios, maganaka ya at mitmu king lunus, mapibabata ya at tutuparan na ing sablang pangaku na. Manatili yang mamatawad kapilan man, at e biasang mamarusa. Siguru ing Ginung kekong Dios, mikaduan ya lub, at kayabe ning dakal a pupul, ing bendisyun na kekayu, ibie na. Kanita iyain ku king Ginu, alak ampong binutil. Tiupan ye ing trumpeta, king babo ning bunduk ning Sion. Iyutus yu ing pamag-ayunu, at maus kayung pulung. Tipunan yung miyabe-yabe ring memalen. Isadya la para king banal a kapulungan. Makatua kekayu lang ausan. Anak kekayu lang tipunan, pati na ring sususung bingut. Agyang ding bayung miasawa, lakwan da lang balera, at sukat ing datang la. Ding pari king Ginu susuyu, pilatan ning altar, at ning pasbul ning templu, paburen lang tumangis at manalangin. Ginu, malunus ka king kekang balen, e mu paintulut ing insultuan da kami at kalyan ding aliwang bansa king kapamilatan ning karelang pamagsalita. Nu ya karin ing kekong Dios? Kaybat, ing Ginu pakit na ing masabal na king bansa na, karing memalen na malunus ya. Ing amanu ning Ginu. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Malunus ka kanaku, O Ginu, uling mikasala ku. Malunus ka O Dios ku, malunus ka kaku, uli ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan, linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mung kakung kasalanan. Balu ku lang kakung kasalanan, at ding kakung parati la atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mu king keka ku mikasala. Dapat itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibayu me ing pilubluban ku, at katapatan ibie mu kaku. E mu ku tatabi king kekang arapan, e me lalako kaku ing Espiritu mung Banal. Ibalik me kaku itang tulang bunga ning pamagligtas mu, at gawan mu kung mapamintu king sablang kaburian mu. O Ginu, saupan mu kung magsalita, at idalit ku ing kapurian keka. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing taung Corinto. Kapatad, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring neng makasalanan ning Dios, ban kayabe na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Anti na ning kayabe kami king obra na ning Dios, ipakisabi ming mayap kekayu, king e yu sa payalan kabaldugan ing grasya a tinggap yu keya. Uling ing Dios sasabian na, "Pekiramdaman da ka king oras a karapat-dapat kanaku. Saupan da ka king aldo ning kaligtasan." Makiramdam kayu, Ngeni na ing oras a karapat-dapat. Ngeni na ing aldo ning kaligtasan. Ing amanu ning Ginu. Gawan meng malinis ing pusu ku, O Dios ku. Ibalik me kaku itang tulang bunga na ning pamagligtas mu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. King panaun a ita, i Jesus ngana karing kayang alagad, Ingatan yung e yu pagparangalan arap ning bale ning nanumang dapat yung kabanalan, para mayaus la pansin kekayu ring tau. Uling nung makanyan, ala na kayung paninayan pangablas king Ibpa yung atsu banua. Inya nung maglimus kayu king taung pakakalulu, e yu na panyabian pa. Makanyan ing daraptan da ring ipokrita karing sinagoga at karing dalan. Daraptan da iti, balang tanggap kapurian karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Nung maglimus kayu, daptan yu ita sanang e na balu agyang ing matalik yung diling kakaluguran, ban manatiling makalihim. Ablasan na kayu ning Ibpa yung king lihim manakit king daraptan yu. Nung manalangin kayu, e la pakiapusan ding ipokrita, maburi lang makatalakad manalangin karing sinagoga at karing suluk dalan, ban kanita pakit la mu karing tau. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing ablas da. Nung manalangin kayu, munta kayu karing kuartu yu. Isara ing pasbul at manalangin kayu king Ibpa yung e mayakit. Ing Ibpa yung king lihim manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. E la pakiapusan ding ipokrita neng mag-ayunu kayu, papakit da ing makalunus a itsura. Ban kanita, abalu da ring tau king mag-ayunu la. Ing katutuan sasabian ku kekayu, tinggap da na keti pa ing karelang ablas. Manimu kayu at manyukle neng mag-ayunu kayu. Ban kanita, e ra abalu ring tau king mag-ayunu kayu. Nune mu ing Ibpa yung king lihim manakit, at ing Ibpa yung manakit king kekayung daraptan, ablasan na kayu. Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Welcome pu king season of Lent. Magumpisa ngeni, at iting abo yang mung simbulung mumunang gamitan tamu bang ipaganaka iting banal a panaun a luluban tamu. E ku pu balu nung minta na ko keng gilid. Dati ya pung balamu basura ining mula, pibatan da ring madre. Madikut. Bakal balbalbal, pibalbalan a hollow blocks. At makatakut yang puntalan. Agyang aku e pumunta keng itsura na kanta. Pero lawen me pu ngeni, ala ne itang semblance o itang, balamu itang dati nang matsura ampong madungis, ampo pang marinat a lugar. Ing pung metung a lugar keni, ketang bandang suluk, asnang katas tang mitumpak-tumpak pibalbalan, ating adobe, ating hollow blocks, balu na makatambak ngan ketang gilid. Balamu e gimbunduk ne keng tambak da retang pibalbalan. Pero ngeni pu, itang balamu ita asang katsura, grotto ya. Balamu migsip yang talagang bunduk para ing grotto magawa ya. Itang dating balamu marungis, marinat, basura, ngeni banal yang lugar, makatirik ing larawan ning Birhen. E ba makanyan ing kekatamu pung gaganakan ngeni? Ing abu, nanu ya wari ing abu? Dinat ya. Dungis ya ing abu. Yang kaskas tamu pota. Na, ing buri sabian, ing paganakan na kekatamu nining abu, dungis tamu mu, dinat tamu mu. Ing tutu, potang mate tamu, nga tamu, maging abu tamu. Iyang pibatan tamu, king alikabuk kami nibatan, king alikabuk kami balik. Nya, ing abu pu ngeni, e nya mu paganaka ing dinat tamu, nune ing angganan tamu, ing kamatayan tamu. Atin yang katapusan. Ing kekatang bie. At sabian, ning kekatang kasalpantayanan, atin kamatayan, uling ning kasalanan tamu. Nya, agyan pu ing abung kakabit tamu, alarawan na ning dungis, ing sisimbulu na ning dungis, yapin ing kasalanan tamu. Aliwa itang physical, e ta mandilu ampong e ta, nune ing pamaging makasalanan tamu. At sasabian tamu, nya mikakasala tamu kasi dahil tayo'y tao lamang, marupok at mahina. Nya pin pu, o ini ing abu. Dinat tamu. Atin kamatayan kekatamu. Mahina tamu. Pero makanyan man, liguran na kata ning Dios, busal ning dungis tamu mu, busal ning marupok tamu mu, busal ning atin yang angganan ing bie tamu. At o balamu pu ing gewa ning Apung Ginu, at gagawa na ning Apung Ginu, kalupa na niyan ning garden a ini. Dati tamung marungis, dati tamung marinat, pero liguran na katamu. Ing pung abu, tutu, paganakan ning maging abu tamu datang ing aldo. Pero even before na magbalik ta king abu, e tamu kakalinguan, king abung ayan, inubug na katamu, anting itamu, anting tau. Pota pung bi-bless ku ring me-cremate. Kaybat akit king picture na itang mete. Mangilabut ku, e uling meging abu itang mete. Nune, mangilabut ku kasi, biru mung gawa na ning Apu, ibat ketang abung ita, kinorti ne ing taung mete ngeni. He gave it flesh and blood. At pepangisnawan na ne, dininan neng kaisipan at e gana-gana para kimut at maging mabie ya. Aliwa man pu itang maging abu tamu, e, nune nung keng pang-umpisa ning bie tamu, ing Apung Ginu, gewa na na katamu, ibat ketang abung a ita, at uyan itamu. Just imagine, aku ini, abu ku mu, pero atin kung laman ampong daya, kikimut, mimisip, gagalo, lulugud. Inya pin pu, nanu pa mung sabian ta king Apung Ginu nung de, salamat. Agyang pung abu kami. O ini, Lelangan mu kami, dinan mu keng laman ampong daya, bang mikabie. Inya pung muna ku lungub seminaryo, elementary ne, elementary ku mu e. Inyang mangipag-exam keng seminaryo. Panaun pung makanini magkuaresma. Inya ating metung a kantang dimdam ku seminaryo kanta, at every now and then yang kakanta mi. Ita pung All My Days. Till the end of my days, O Lord, I will give you praise, give you thanks, give you praise all my days. Kaybat keta pung ngana, "You have made me little less than a god, and have lavished my heart with your love." Ngana. Kaybat ana kaburi ketang next stanza ngana, "With dignity and honor you clothe me." Kaybat ngana pa, "Give me rule over all." Imagine mu, gewa na katamu, do ini pu base ya keng Bible. Lelangan na katamu, mababa tamung bagya keng Dios. Ngana ning kanta, from Psalm ya pu ini e. Itang kingwa neng, itang composer keng Bible, itang linya ngeni. "You have made me little less than a god." Ne? Pero itang, "And have lavished my heart with your love." E ya pu araranasan ita? Na ita mu ngan, kakapman na kata ning Apung Ginu keng lugud na. Ne? Kanaku pin, atin tamung tahimik a Dios. Agyang nanu pang kasalanan tamu, tahimik ya mu e. At madalang ya mu nung mamarusa. King karakal tamung kasalanan, pero balamu, akakabyusan tamu, ing dapat parusang dugpa kekatamu. Mas manibabo ing pakalulu at pamamatawad na kesa ketang balikan na katamu. O itang buri tang amanu, gagamitan ing makarma tamu keng gewa tamu. Nya, ini pu ing abu ngeni, ne? Abu tamu, pero look at nung nanung gewa na ning Apung Ginu keng abu ngeni. Kaybat ngana pu nitang kanta, "You have surrounded my table with friends." And have itang, kaybat ngana, "Their joy and their laughter enrich me." Ninu mu kekatamu ing ngarang kakaluguran? Ne, ring ing kaili, ing pamanantabe deng kakaluguran, ne, e mu asukad-sukad ing saya at tulang pagkalub da kekatamu. Pero pa kareng pamilya tamu, ne, nya, oyni tamu, abu tamu, and yet, oyni ing gewa na ning Apung Ginu kekatamu. At ya pu sana mu naman ing aganaka yu, ing ganaka na balang metung kekatamu keni. E pa, gaganakan tang mate kayu maging abu. Nune ing ganakan yu ngeni, ibat king abu, yan kinorti na na kayu. At dakal na ipigkalub kekayu. Pero, kekatamu ngan, ne? Pero, siyempre, migit pa pu kanyan, king abu ngeni, dinan nang flesh and blood, binye ne pa ing bugtung nang anak. E mu bakat, o yan, e mu, aliwa mu itang kumabie ta keti, itamung mag-ari ampong mangasiwa, karing sabla-sablang lelangan na ning Dios, pigkatiwala ne kekatamu ing lelangan na. Bang maging masanting ing bie ta keni. Nune mu naman, kapamilatan ning Ginu tang Jesucristo, e mu bie keni ing buri nang ipagkalub, e mu masaya at mapayapang bie keni. Nune ing bieng alang angga, ing alang anggang kapayapan. Nya pu ta pung mikaskas ing abu karing kekatang kanun. O yan sana ing ipaganaka king sarili. Abu ku man, matbud ku man, liguran na ku ning Dios, at luluguran na ku pa anggang ngeni, at makapanaya kanaku ing bieng alang angga. At paganaka ta pu sana ning abu ngeni, nung makananu ta katang luluguran ning Apung Ginu, agyang abu tamu, lawen yu pu ring kapamilya yu, kakaluguran yu, kalupa tang tau, Abula naman. Pota dakal atraso kekayu, manggiligit kayu karela. Uli ning nanung gewa ra. Pero karin taya mu pin pu balamu tumbasan, e mu nang tumbasan, suklian ing Apung Ginu. King busal itamung abung liguran na. Sana makanyan tala namang aluguran, agyang dening maging abung kakaluguran tamu, maging abung kapamilya tamu. Kambe ning kapasalamatan king Apung Ginu, ini mu naman sana ing agawa tamu, ne, ing mipananggapan tamu. At ita pung daramdaman ku king balang metung, mipapangadi tamu. Ing itamu ngan datang ing aldo, o ini tanggapan taya ngan ing pangakung bie alang angga ning Apung Ginu. Amen. Ngeni pu kekatang bendisyunan ing abu a magamit para ipaganaka na kekatamu iting banal a panaun ning Kuaresma. Kakaluguran kang Kristo, aduan tamu king Ibpa ing bendisyunan na iting abu a gamitan tamu anting tanda ning kekatang kapanisyan. O Ginu, panuanan ming palpikasalang manyawad king kekang kapatawaran. At bendisyunan mu la ring sablang tanggap kaniting abu. Gampanan de sana iting panaun ning Kuaresma anting pamagsadya king tula ning pamanyubling mie. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. at salpantaya kayu king mayap a balita. Sisian yu la't paingulunan ing kekayung kasalanan at salpantaya kayu king mayap a balita. Sisian yu la't paingulunan ing kekayung kasalanan at salpantaya kayu king mayap a balita. Sisian yu la't paingulunan ing kekayung kasalanan at salpantaya kayu king mayap a balita. Talakad tangan pu ngeni para king panalangin ding malda. King balang panaun, kaluguran kung kapatad, kailangan tangang manalangin. Dapot lalu na kaniting panaun ning pamagsadya king pamanyubling mebie. Ing pakibat tamu, Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at pamibayung bie. Para king balayan Kristianong makalaganap mabilug a yatu. Ban lalu yang lumabang king balang amanung manibatan king asbuk ning Ginu. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at panibayung bie. Para king kapayapan ning meto yatu. Ban maganap karing aldo reti ing kasaupan at kaligtasan a ibat king Dios. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ausan mu kami king pamanisi at panibayung bie. Para karing makasalanan at malilili king dalan, ban magbalik la lub kaniting panaun ning kapatawaran. Ipanalangin ta king Ginu. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban milako lubus karing pusu tamu ing sablang kasalanan. Ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming mayupaya, ipaintulut mung makapagbalik yang mitmung kapanaligan keka ing balayan mu, at sumuyu yang mitmung kalinisan a pusu. Iti ing aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. O tapat at malugud a Dios, kareting ain a daralan mi arapan mu, pakiabe ming kabilugan ming kapagnasan sumisi at gawang dapat kapanglarinan at makapagbayu keka at karing kapara ming tau, dapot balu mi ing ala keng sikanan nung ala ka. Ipaintulut mung ing sakripisyu ning kekang Anak, a lila nang sikanan ing kekaming kainan, ing masugid ming panalala king sarili, king pangabuklat keka at karing kalupa ming tau. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Itas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. King kekaming kapibabatan king kasakitan, sasaupan mu kaming mikatetagan sumupil king kekaming kayumyuman. King pamakiapus mi king kaluguran mung Anak a migpakasakit para kekami, ikakatula mu ing kapibabatan mi, at parangalan mu ing kayapan mi, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Uli nita, kambe ding sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lantuk nang ngaming babie kapurian keka. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan at para kekami gawa na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandaan mi pa kanitang beng mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailas at kamatayan na. Kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinmang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinmang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie, lalu na ing talasuyu mung i Among Paul, kambe di Carmelo, Angelina, at Meynardo. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring Nuan a Apostol at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun, apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Banal Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ing Ibpa pepatawaran na katamu, patawaran tala naman, patawaran tala ding kapara tamung tau ibat king pusu at nga tamung manalangin. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan. Kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus ming Jesucristo. Dios Ibpa ming Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, lain ming pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. Para retang ngan pung abu, alikabuk ta ngan, nya masaya tang pupugayan, itamung kaluguran ning Apung Ginu, busan ning alikabuk tamu mu. Kapayapan kekayu. Kapayapan kekayu ngan, kapayapan. Ing malugud at maganaka tamung Ginu, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, nuan tamung kimbira na kaniting banal nang komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot itus me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pasalamat kami keka para kaniting sakramentong tinggap mi, pagkalaman na kami sanang kasaupan, ban ing pamag-ayunu mi makatula keka, at makapaldan naman kekami. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ka pa mu pu para king maulagang announcement. Mamunang dili pu, atin pa pung misa pu, atin pung 12:15 noon. Ado, atin ku pung misa kanyan karening Guadalupe School, ngeni pung 8:30. Siguru buklat da ne man karetang bisa simba, ne, ing eskwela ra. Kaybat pu, ning 12:15 noon, atin ita pung last mass tamu, 6 o'clock PM, ne. At kaybat pu ing aldo ngeni, a day of fasting and abstinence, fasting, bawasan ing kakanan, abstinence, e manyaman. Ito pu. Atin pung pwedeng mag-fasting, deng 18 years old anggang bayu mag-senior, ne? So, 59 years and 11 months and 29 days. Deng senior, exempted no pu keng fasting. Pero ikaw exempted keng abstinence, ne? Pwede yu pa ring bawasan ing kekayung kakanan. Deng pung pwedeng mag-abstain, deng edad 13 patas angga king miras nang 100 years. Ala yang kahit, ala yang, ne, so ita pu. At ngeni ya mu naman pu ini, ining fasting and abstinence. At ing balang Friday pu kanyan, abstinence ya mu, e ne fasting. Patse Friday, eat all you can, pero e ko mamangan manyaman. Makanta ya mu pu kasimple ita, ne? E baling mangan kong mangan, aliwa mu sa itang favorite yu, ampo itang manyaman kekayu. Uling ita pu ing form of sacrifice. So, buung Lent pu, makanyan yan. Balang Friday, karin ya ing abstinence, ne? Lual na ning Friday, eat all you can, ne? At paskin nanu pa ing kanan mung manyaman, alang problema. Friday ya mu pu ing, ita mu abebetang magsakripisyu as a form of this self-discipline. Pangaras na pu ning Good Friday, keng Friday ning Lent, daragdag tayang pasibayung fasting. So, adwa mu pu keng pabanua, ing Santa Iglesia agkatan na kang mag-fasting. Ash Wednesday, ampong Good Friday. Kumpara ya pu kareng Muslim, deng Muslim pu mag-Ramadan lang ini, aldo-aldo for 40 days. Misan la mangan tamung bengi, ne? Makanyan la pu, ita mu, o yan, twice a year. Ash Wednesday ampong Good Friday, ne? At atin ya pang age limit, ne? Karela yata, e ku balu nung makananu ya. So anyway, ayan pu ing aldo ngeni, day of fasting and abstinence. At yearly pu, pila nang banua kanyan, keng parokya tamu, inintroduce taya pu ining Bie Ku, Bie Mu Alkansya. Basura na la reni. Piyugse na la reni, ne? Dinat na la reni. Pero lawen yu pu, mikasilbi la kanyan. Potang gawan ta lang alkansya para king Apung Ginu. At ding babi pu keni, ila pung panyaup tamu kareng kalulu king parokya tamu for the past years, ne? Atin tamu pung limang pamilya, no? Lima la pa pung pamilya, deng regular tamu mung sasopan, ne? Uling e naman makatakarakal ing pondo, ne? At aniwala ku pu, e naman kailangan marakal, ing importante mu, agyang metung ya mu, adwa ya mu, itang we make difference, a difference keng bie da, maulaga ne pu. Uling e ta naman pu akaulan ngan. At least atin tang metung a bie, adwang bie. Penandaman da mu ing lugud na ning Apung Ginu. So, reni pu, karin la miraras, ne? So, mangawa ku pung altar kalupa na nini, sana madidinan ye ing krus, ne, pung kandila, sikong alkansya, pwede yu pung pangadi, ne, bayu ku mamulug 1,000 keni, siyempre 1,000 ing maragul, pangadi, ita mu pu sanang mitampulayan kening grasya ngeni, sana pu mibagwa ya bie, minawa ya, o kaya mibie-bie king kayapan at kabanalan. So, ini pu ne, yang sanang gawan tamu kareng pibale-bale, ne? Gawa ku pu sarili yung altar kalupa na nini. Dinan ye pung krus, kandila, ampo pa pu ining pekamaragul diling alkansya. At pangaras na pu ning Easter season, agyang e pa pu sapak, pwede ne pung i-offer. Ne, pero nung buri ya pu sapakan, dyang, sige pu, potang sapak ya, siguru ini sapak ya pu after 2 months, ne? Ne. Karagul na, ne. Ne, so ita pu, ne. So, ini pu, nya pin pu, bie ku, bie mu, buri sabian, pakibatan taya ing kapatad tamu. Dame tamu naman king kabilyan ning kapatad tamu. Ing bie na, bie taya naman. At ing bie tamu, pagkabie ne. Makanyan. Ini pung alkansa ngeni. Okay? So, sana pin pu yan, king Kuaresma, o yan ing metung yu sanang gawan pu, kareng pibale-bale yu, gawa ko sarili yung altar. Ne? Altar ning bie ku, bie mu, alkansa. Okay? Kaybat pu king March 7, kening daratang Biyernes, mag-umpisa na pu ring kekatang Stations of the Cross, mumuna neng dili ing San Antonio, king pamag-host kaniti. Ing pamitipun pu ketang Bungang Gintu, San Antonio, arap da ring itang Pilaw Residence, ne, 4:30 PM, pamitipun. Kaybat pu 5:15, mag-umpisa ya pu ing kekatang pamibule, pamanalangin, king Stations of the Cross. So, ita mu pu, dakal pu salamat, talakad tana para king tauling bendisyun. Ing Ginu manatili ya kekayu, iduku yu la ring buntuk yu at manyawad pu king bendisyun ning Dios. O Ginu, itugtug me ing Espiritu mu karing duruk ku arapan ning kamalan mu, at king kapamilatan ning pakalulu mu, panginturian da la sanang kamtan ding pengaku mu karing darapat kapaglarinan karing kasalanan da. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. At akalingwan ke pu, atin la pung sticker, ne? So, deng pung ushers tamu, atin la pung sticker, kalupa na nini, dikit yu la mu pu karetang recyclable materials, kalupa na nini, agawan yung alkansiya. Pibilyanan yu pung 500, 1,000, 100, ne? Okay, atyu la pu ring ushers tamu keta. Okay. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Meyari ning kapagmasusyan tamu, ume tanang mikakalugud. Salamat king Dios. Dakal pu salamat at mayap a oras kekayu ngan pu.